Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, Tusass, Nordic Ventures, Salon Maannguaq, Inuit Quality Cloth of Greenland. Avannaata Qimussersua ukioq 2023 aallartinnissaanut tassa minutsit 30 inorlugit maanna amigaataaginnalerput. Silamik pitsaanerusumik noqqaariarsinnaanata qilanaareqalugit qimussersuit 33 aallarnissaat maanna utaqqiinnalerparput. Sisimiunut ullumikkut silagissuaq, tassa Oqummiannguup Tasianinngaanniit Sisimiut imaatungaaninngaanniit qimussit 33 aallassapput. Taavalu tassa tassanngaanniit immut ingerlaartussaallutik. Tassa qimussit suli pitussortut pitussuineq suli ingerlavoq. Suli nalunaaquttap akunnera ataaseq sioqqullugunnguatsiarpoq. Pitussiartortoq siulleq aallarfimmut takkunnikuuvoq. Tassa tassanngaanniit tassa tulleriiaarerusaarlutik tasikumiartulerlutik qimussimik sukkanniuteqataasussat tamassa tassa apuussaleruttorput. Taava tassa nalunaaqutaq ataatsimut Avannaata Qimussersua 2023 aallartittussaavoq. Avannerlersaallutik peqataasussat Upernaviup eqqaani Innaarsunninngaanneersuupput. Taava kujasinnerulaartumut periarutta tulliupput Uummannap Sulluamiut, taakkua Saattormiuupput. Taava kujavaqqilaalaarutta Saqqaq Qeqertap Anngunniuffianinngaanniit Annguttut tassani peqataassapput. Taava aamma kujavaqqilaalaarutta kimmullu sanguallalaarluta Qeqertarsuaq peqataatitaqarpoq aamma ukioq manna. Taavalu aamma timmut saqiallalaannguarutta taava tassa Ilulissarmiut peqataapput. Taava Qeqertarsuup Tunuaninngaanniit kujavaallakkutta Kangaatsiap Sukkaniuffianinngaanniit peqataasoqarpoq. Taavalu tassa kujallersaallutik maani Sisimiuninngaanneersut maani Avannaata Qimussersuani sukkaniuttoqarnerani peqataasussaallutik. Taava tassa nalunaaqutaq ataatsimut erfalasut atorlugit aallartitsisoqarumaarpoq. Taava tassa maanngaanniit aallarpata, assiliiviit maani aallarfiup nalaanniittut malinnaajumaarput, aamma tassa droni atorlugu aallarfimminngaanniit aallaqqaatsiaannarpata malinnaaffigineqarumaarput. Taava tiffariartorneranni taava tassa qimussit ingerlaarnerat takusaqarfigillattaasussaavarput. Takussavarput qanoq Kittuutsigisoqarumaarnersoq, kittoraatsigisoqarumaarnersoq, sukkanerit, sukkanerit tullii, aammalu taakkua kinguleraluit ingerlasut qanoq akunneqartigalutik timmut ingerlajumaarnersut. Ukioq manna Avannaata Qimussersuani sukkaniuffissaq kilometerit 37, 38-llu akornanni isorartussuseqarpoq. Taava tassa erfalasuut maani aallarfimmiittut qiviaraanni takuneqarsinnaavoq tassa ullumikkut 17-it missiliorlugit Sisimiuni issippoq, ullaap tungaa 17-ini issippoq, kisianni tassa erfalasut nakangalluinnarmata anoreqanngilaq, taamaattumik tassa qiananngitsorujussuuvoq atisat tulluartut atoraanni, tassa sila atoruminarluinnartoq sukkaniuffigisussaavaat. Taava maannakkut peqataasussat atii takuteqqaalaannguartuugutsigit. Tassa ukioq manna Avannaata Qimussersuani peqataasut 33-aasussaapput. Taakkulu atiisa allattorsimaffiat piareeriarpat takutissavarput. Tassa avannarlersaavoq startnummer 1. Tassa tassaniippoq Otto Christensen. Taava tassanngaanniit tulleriinnera kinguariartorpoq startnummer 2 Marius Inuusuttoq, Hans Johan Christensen Sisimiut, taakkua tulliit marluk Sisimiuneersuupput, Otto Christensen Innaarsuit. Taava Kaali Lund Mathiussen Ilulissaninngaanneersoq startnummer 4. Taava Sisimiormiu John Jessen startnummer 5-iuvoq. Taava Upernaviup eqqaaninngaanniit Aaron Eskildsen nummer 6, Ilulissaninngaanniit Ilannguaq Berthelsen nummer 7, Miki Therkelsen Kangaatsiap sukkaniuffianinngaanneersoq nummer 8-uvoq, Nuka Peter Berthelsen Sisimiuniit nummer 9, taavalu Ilulissarmiut Milan Mathiussen, Minik Olsvig Svendsen, Christian Tobiassenilu startnummer 10, 11, 12-tut normoqarlutik aallartussaapput. Taava Uummannap sulluamiut ilaat Edvard Samuelsen startnummer 13-iuvoq, Jonas Christensen Innaarsummiu 14-i, Thomas Thyssen Saattormiu nummer 15-iuvoq. Taava Jørgen Frederiksen Kangaatsiap eqqaaninngaanneersoq nummer 16. Sisimiormiu Willy Olsvig nummer 17-imik normoqarluni aallarniarpoq. Nikolaj Therkelsen Uummannap sulluaninngaanniit nummer 18-iuvoq. Ulloriaq Olsen 16-innarni ukiulik Qeqertarsuarminngaanneersoq startnummer 19-iuvoq. Taava Saqqap Qeqertallu sukkaniuffianiit Titus Broberg nummer 20. Sisimiuninngaanniit Nukaaq Lennart Olsen nummer 21-ulluni. Qeqertarsuarmiut Karl Anders Broberg aamma Hans Jørgen Lukassen 22, 23-lu normoraluit aallassapput. Taava Saqqap Qeqertallu sukkaniuffianinngaanneersut Nikolaj Nielsen nummer 24-assaaq, sanileralugu Mikkel Unu Jensen nummer 25-mik normoqarluni aallartussaq. Rasmus Christensen Sisimiuninngaanniit startnummer 26. Taava siorna Avannaata Qimussersua Anton Street Saattuninngaanneersoq startnummer 7-aavoq. Sakurat Zeeb Qeqertarsuarmiit startnummer 28. Sukkaniuttut angajullersaat Ville Siegstad nummer 29-mik normoqarluni aallassaaq, Ville Ilulissaninngaanneersuuvoq. Ukioq manna 78-iliisussaalluni suli qimussillaqqeqaaraasiit. Taava Aaliku Algot Nielsen Saqqap Qeqertallu sukkaniuffianiit peqataasoq startnummer 30-aavoq. Ben Karl Martinsen 31 Sisimiuninngaanneersoq taanna, taava Qeqertarsuarmiit Daniel J. Heilmann startnummer 33, taavalu aallartussanik kujallersaalluni inissisimavoq Isak Siegstad Kangaatsiap sukkaniuffianinngaanneersoq. Tassa qimmitik suli pituttortuarsinnarpaat, ilai arlalinnik tasikumiartulersorlutik maanga sukkaniuffissamut qimmiminnik tassa apuussuipput. Tassa Avannaata Qimussersua ukioq manna ukiunik 35-nngortorsiorpoq. Ukioq 2020 Corona pissutigalugu sukkaniuttoqannginnera eqqarsaatigissanngikkaanni tassa taamanerninngaanniit Avannaata Qimussersua piuartarpoq. Taamaattumik aamma Avannaata Qimussersuata oqaluttuarisaanerani ajugaasuusartut atii aamma tulliullugit takulaartugutsigit. Tassa ajugaasuusarsimasut. Tassa Tito Mathiassen Qaarsuninngaanneersoq siulliulluni Avannaata Qimussersuanngoriarami Nikolaj Terkelsen Saattuneersoq marloriarluni Avannaata Qimussersuanut ajugaasuunikuuvoq. Taava Otto Christensen ullumikkut peqataasuni startnummer 1-imik normoqarluni aallartussaq Innaarsummiut 92-imi ajugaasuuvoq. Niels Christian Wetterlein Ilulissat 93-imi, 94-imi Thomas Løvstrøm Saattut, 1995-imi Amos Jensen Saattormiu aamma. Taavalu Ilulissarmiut Ville Siegstad 96-imi, 97-imilu Niels Poulsen ajugaasuusarput. Taava Edvard Samuelsen Ukkusissaninngaanneersoq 98-imi ajugaavoq. Otto Christensen 1999-imi ajugaaqqippoq. Taava Edvard Samuelsen Ukkusissarmiu marloriarluni 2000 aamma 2001 ajugaasuusarpoq. Abraham Løvstrøm Saattormiu 2-mi ajugaalluni. Taava 2003-mi Ikerasaarsummiu Egede Filemonsen ajugaavoq. 2004-mi Ville Siegstad ajugaasuuvoq. Taava Thomas Thygesen siorna nummer 2-usoq ukioq manna aamma peqataaqqittoq. Tassa 2005 seksimilu ajugaasuuvoq. Jørgen Christensen Ilulissaninngaanneersoq 2007-imi siullerpaamik ajugaavoq. Taava tassa taassuma kinguninngua Jens Ole Jensen Uummannarmiu ajugaavoq, Ville Siegstad 2009-mi. Taavalu tassa 2010-minngaanniit 13 ilanngullugu Jørgen Christensen Ilulissaninngaanneersoq ajugaasuusarpoq. 2014 15-ilu William Jensen Vilia Saqqaminngaanneersoq ajugaasuusarpoq. Taavalu Edvard Samuelsen Saattormiu 2016 17-ilu ajugaasuuvoq. Vilia 2018-imi ajugaaqqippoq. Taavalu Ville Siegstad 2019-imi ajugaasuulluni. Taava 2020-mi Avannaata Qimussersua pinngilaq. Taamanikkut corona pissutigalugu suut tamarmik matoorallarmata. Taava Avannaata Qimussersui tassa Avanersuarmiut Tunamiullu peqataanissamut periarfissaqartillugit pisartoq, taanna ukiut pingasukkaarlugit pisartoq. Imaluunniit pisalersoq 2021 pimmat Christian Lundblad Sisimiuninngaanneersoq. Tassa Sisimiormiuni maannamut Avannaata Qimussersuanngortutuaq Christian Lundblad taamanikkut ajugaasuuvoq. Taava 2022-mi siorna Qasigiannguani sukkaniunnermi aamma takoranneqisumi Anton Street Saattuninngaanneersoq ajugaavoq. Taava tassa ullumikkut sukkaniuttut ingerlaarfissaat kilometerit 37 38-llu akornannik isoqartussuseqarpoq. Aajuna ingerlaarfissaat tassa maanngaanniit Oqummiannguup Tasianinngaanniit aallassapput, taava sivikitsunnguamik nunakkuutsiariarlutik Alanngorsuakkoorlutik ingerlaassapput, taava tappunga qummut tassa immaqa ilimanarpoq qullarnerpaagunik 500 meterit missiliorlugu immap qaavaninngaanniit qatsissusilik ingerlaarfigisussaavaat, kisianni sivisujaamik. Tassa qummut ingerlammersussapput, taamani Majaarsuakkooriarlutik kaajallanguffissamut ingerlajumaarput. Taava tassa takujumaarparput nalunaaquttap akunneri qassit atorlugit imaluunniit minutsit qassit atorlugit kaajallanguffissap tungaanut ingerlasoqarumaarnersoq. Taava tassa sukkaniuffissaanni assiliisut arlallit piareersimapput. Taava takussavarput pingasut qeqqariartornerani imaluunniit tamatuma kinguninngua Avannaata Qimussersua 2023 apuuffissamut apuukkumaartoq, taanna pissangalluta utaqqiinnartariaqassavarput. Kisianni tassa ingerlaarfissaat maninnersaqartiteraluartoq, taamaattoq majoqqartaqasaartupilorujussuuvoq. Ukua tatsit siulliit marluk Oqummiannguup Tasia taavalu nunakkuutsiariarlutik Taseq aamma aqqutigeqqissinnarlugu Alanngorsuarmut pigunik tappavunga qummut ingerlasussaapput. Taava tassa sisusarlutillu qummukaqqittarlutillu tappavani portunersap nalaani arlaliupput itussugassat qaqqajunnatut maani taaneqarsinnaasut nunap sinneranut sanilliutissagaanni, taava tassani ingerlaarsinnarlutik. Taava utimut ilimanarsinnaavoq sukkasoorujussuarmik utimut ingerlassasut. Tassa tappassuma qatsissup tungaaninngaanniit uterlutik ingerlagunik, taava tassa eqqaariikkatsitut meterit 500 missaliorlugit immap qaavaninngaanniit qatsissusilik tikittussaavaat, taava tassanngaanniit silammut kimmut ingerlajumaarput. Taavalu tassa taamaasippat ilimanarsinnaavoq sukkasoorujussuarmik silammukartoqartoq takussavarput. Aamma mianersorfissaqarpoq, tassami majoqqat sisusaqassallu tassa aqqusaajortortussaavaat, ilai majuarfigisinnarlugit uternerminni sisuffigeqqittarlugit. Ingerlaarfiulli ilaa Kaajallaguffik taanna nergallaakkiartorluni imatut kaajallaqarnermi naapilertortussaajunnaarlugit nergallaaffingaatsiarsuarmik aaqqiisoqarnikuuvoq. Taava tassa tassanngaanniit utimut tassa ingerlaarujussapput. Tassa eqqaariikkatsitut ullumikkut sila maani Sisimiuni assut atoruminarluinnarpoq. Silassaq malillugu ullumikkut ullaap tungaa issinnerumaarsinnarluni ullornerani tassa 13-it missiliuinnarlugit issippoq. Atisat naleqquttut atoraanni issisiut 13-imiikkaluartoq aammalu ualinerani 15-imut pisussaagaluartoq imatut qiianartutut oqaatigisariaqanngilaq qanoreqannginnami, taamaattumik tassa una vindfaktorimik taaneqartartoq eqqarsaatigalugu taamatut silamik pitsaalluinnartumik atugassaqarlutik sukkaniuttut ingerlaartussaapput. Tassa nergallaaffissamut ingerlaassapput. Taava tassa Sisimiut illoqarfiat nuingajakkaluarsinnarlugu tassa utimut Sisimiut timaat tungaanut saakannersinnarlutik ingerlaqqittussaapput tassa uteriartorlutik. Tassa eqqaaqqissinnaavarput sumiuunerat nalunaaqutsersorneqarnikuuvoq annoraat qalipaataasigut avannarlersaapput Upernaviup eqqaamiut taakku tungujortunik annoraaqarput. Taava avannaamiutoorlugu imaluunniit taava Upernaviup eqqaaniikkut sinnerulaartoq Uummannap sullua aappaluttunik annoraalinnik sinniisoqarluni Avannaata Qimussersuani peqataavoq. Taava kujavaqqilaarutta avannaamiutoorlugu sukkulaajusaq kujasinnerusumiutoorlugu qalipaat kajortoq atorlugu annoraaqarput Saqqaq Qeqertallu sukkaniuffianinngaanneersut Qeqertarsuarmiut qasersunik atorput. Taava tiffaallalaarutta Ilulissarmiut taakku qaqortunik atorput. Taava Kangaatsiap sukkaniuffianinngaanneersut taakkua tungujortunik taartunik annoraaqarput. Taava tassa Upernavimmiut tungujortoq qaamanerusoq, Upernaviup eqqaamiut tungujortoq qaamanerusoq annoraarivaat, taava tungujortoq taarnerusoq Kangaatsiap sukkaniuffianinngaanneersut qalipaatigivaat. taavalu kujasinnersaasut Sisimiormiut qorsorpaluttunik qalipaatilinnik annoraaqarput. Soorluuna tassa Avannaata Qimussersua 2023 peqataasussat tamakkeriartulersut aallarfissaminnut Aallarfissaminnut qimmitik inississoreerlugit. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, Tusass, Nordic Ventures, Salon Mangoaq, Inuit Quality Cloth of Greenland. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Anitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Tassa Avannaata Qimussersuani peqataasussat maanna aallarfissaminnut pituttuinerat naammassilluinnalerpoq soorlumiuna maanna tamakkipajaartut. Taava tassa taakkua peqataasussat 33 aqqit taagoriikkagut soorunami malittarisassassanik aamma aalajangersimaqqissaartunik malitassaqarput. Taakkua Kalaallit Nunaanni qimussertartut kattuffiani KNQK-mi suliarineqarnikuupput. Inatsisinik taakkuninnga ilisimaarinnittut immaqa taakkuninnga nassuiaateqartittuugutsigu Johan Olsen taamatut malittarisassanik maanna nassuiaateqalaassammat. Juaat siullermik sukkaniunnermi peqataasut qimmit atugassaat inuttaata piginissaat eqqarsaatigalugit, qanoq tassani malittarisassaqarpa? Tassani malittarisassaqarpoq inuup nammineq qimmini pigissagaa ilaqutariikkaluarunilluunniit nammineq qimmini atussuaa. Illoqatigiillutik qimmit katunnagit immikkut qimmeqartussaat nammineq qimmini atortussaavaa allanik akunut. Taava tassa sukkaniunnermi qimmit qassit atorneqarsinnaatitaappat? Qimmit sukkaniunnermi inersimasuni isikkani marluk atorneqarsinnaapput amerlanerpaamik. Soorunami ikinnerusinnaapput. Taava tassa aallarnissaq sioqqullugu ulloq taanna sukkaniuffissami, piareernermi malittarisassat qanoq ippat? Piareersarput aallarfimmi. Ulloqeqqanut aallartussaapput. Piareerluinnarsimassapput aallarfissami, aallaqquneqarnissami tungaanut. Aallartarpullu aappalaartut atorlugit. Tulleriiaarlugit. Aappaluttoq minutsit tallimanngoraata nuasinneqartarpoq. Taava taarserneqartarpoq kajortumik, sungaartumik, seqinniusaamik. Minutsit pingasuinnanngornerani. Taava minutsili ataasiinnanngorpat qorsorpaluttoq nuasinneqassaaq. Taannalu nunamut tutsinneqarpat aallassappat ataatsikkut. Ingerlaarnerup nalaani qamutini issiasussaatitaaneq eqqarsaatigalugu imaluunniit nikisimaannarnissaq eqqarsaatigalugu qanoq malittarisassaqarpa? Nioqqasoqaqqusaanngilaq. Taamaallaat nioqqasinnaapput Ilaquttoornermi. Niusinnaapput allaminaamik. Qimmit ilai pituutaakkit pineqartarput, taanna malittarisassatigut qanoq malitassaqarfiua? Qimmit kipineqassappat takilaartumik pituutserlugu kipinissaa innersuussutava pissutigalugu ilaa nujualisaramik tiguniarnissaa eqqarsaatigalugu. Taava nammineq qimminik kisiisa kipisinnaatitaavai? Aap, inerteqqutaavoq allat qimmiinik kipisinissaq. Taamaallaat akuerineqaraanni kipisoqarsinnaavoq. Akuersiteqqaarlugu inuk allat qimmii aatsaat kipineqarsinnaavoq. Tassa apuussorpata taava angusat pisortatigoortunngornissaata tungaanut qanoq periuseqartoqarpa? Kingulliup tikinneraninngaanniit nalunaaqutaq akunneri marluk qaangiunnissaata tungaanut utaqqisoqartarpoq. Naammagittaalliortoqarpat tunniussivissaataannaavoq. Kingulliup tikinneraninngaanniit nalunaaqutaq akunneri marluk 2 tiimit. Iluaniissooq naammagittaalliutit tunniunneqarnissaa. Taannalu tunniunneqartarpoq peqatigiiffimmi innersuussamut. Tamarmik nalussanngilai kimut tunniussallugu naammagittaalliut. Aamma allakkanut periarfissaqanngikkaanni allakkatigut SMS atorneqarsinnaavoq. Taava qanoq sukkatigisumik aalajangiiffigineqarsinnaava naammagittaalliut? Tassani ileqqorisarnerup ataatsimiititaliap suliarissua. Sapinngisamik piaartumik suliariniartarpaat. Ileqqorisarnermi ataatsimiititaliap. Imaanngitsoq una unnerluussisoq kisiat unnerluutigineq naakka apersorneqassapput tulleriiaarlutik. Aammalu imaassinnaavoq ilisimannittunik apersuisoqarsinnaasoq. Tassalu maanna Avannaata Qimussersuani sukkaniuttussat qimmii maanna eqqissisimagallarput. Tassa nalunaaqutaq ataatsimut sukkaniunneq aallartittussaavoq. Erfalasoq aappaluttoq maannakkut kivinneqareerpoq. Tassa imaappoq aallarnissamut minutsit tallimat ataallugit maannakkut piffissaavoq. Erfalasut atorlugit aallartitsisoqartarmat aatsaannaq Johan Olsenip nassuiaaneratut tassa maannakkut Erfalasoq aappaluttoq kivinneqarpoq minutsit ataallugit. Maannakkut piffissaavoq, taava Erfalasup tullia sungaartumik qalipaatilik. Qimmit nilliallutik maanna aallartipput, tassa sukatsillattaalereerpaat Avannaata Qimussersuat 2023-mi sukkanniuteqataasussat. Tamassa qimmitik sukatsillattaalereerpaat ilaasa pituttorlugit suli Erfalasoq aappaluttoq napatinneqarpoq. Taava tassa taassuma kingorna sungaartumik qalipaatilik takutinneqassaaq. Taava tassa sungaartumik qalipaatilik takutinneqarpat imaappoq nalunaaquttap minutsit pingasut ataallugit taamaallaat piffissaalersoq. Minutsit pingasuinnanngorneranni imaluunniit minutsit tallimat ataallugit Erfalasoq aappaluttup kivissimaneqarnerani arlaat aallajaartuussagaluarpat taanna uterseeqqaariarlugu aallaqqaataaneertoqarsinnaavoq sinneri soorunami aallagarsimanngippata, taava aamma Erfalasup sungaartup nungusinneqareernerani arlaat aallajaartuussagaluarpat taanna uteriarnissaminut periarfissinneqarumaarpoq. Erfalasoq sungaartoq maannakkut kivinneqarpoq. Minutsit pingasut qaangiuppata Avannaata Qimussersua aallartissaaq. Sungaartoq maannakkut kivissimaneqarpoq, qimmit qiluppaluat maannakkut tusarsaasupilorujussuanngorpoq. Taava tassa erniinnannguaq minutsit pingasut taakkua ataallugit piffissaliunneqartoq naammassippat. Aakakkua tassa piareersimapput Avannaata Qimussersua 23-mi peqataasussat, taava tassa ikiortaasut aammalu qimmit pikinnittut ilaatigut Taakkuullutik tassa qimmit saavanut killillutik. Suli erfalasoq sungaartoq nuisatinneqarpoq. Taava tulliullugu takutinneqassaaq erfalasoq qorsorpaluttumik qalipaatilik. Taanna nuisinneqarpat tassa minutsi ataallugu taamaallaat piffissaalerumaarpoq Avannaata Qimussersua 23 aallartinnissaanut. Qimmit 390 missiliorlugit amerlassuseqartut nunassaqilupput, ilai qimmit sukatsinniarlugit ilaasa nattatik nunamut miloriutillattaallugit qimmit tassa pituutaat sukatsiterput. Suli erfalasoq sungaartoq maannakkut nuisatinneqarpoq. Tassa kilometeris erfalasoq qorsorpaluttoq maannakkut. Tassa taamaallaat minutsi missiliorlugu, minutsi ataallugu aallaq. Tassa minutsi ataasiinnanngoreersoq peqataasussat ilaat kaanngartoorluni aallartuutsiarpoq, taanna qanorpiaq isummerfigineqarumaarnersoq paasinarsiumaarpoq. Erfalasoq ammut nakkaaneqarpat qimussit aallassapput, kipisisussat piareersimapput, qimussit 33 maanna aallarluinnalerput. Inuttaat tamassa ikereerlutik, qimmerpaluk kisimi tusarsaavoq, qimussit aallarpata aamma maluginiagassaq qimmit nipaarulluinnarumaarput. Tassa Avannaata Qimussersua 2023 aallartippoq. Ajunngitsumik aallakaapput, una qimminik katattooraluarluni aallartoq. Taanna uniinnarpoq, tassa minutsi ataallugu taamaallaat piffissaalernerani aallartoq taanna taamatut malittarisassaqarami minutsi ataasiinnanngorpat tassa ajoraluartumik taanna pisussaavoq. Takusinnaasugut malillugit Uummannap sulluaneersuunnguatsiartoq siulliulluni Oqummiannguup tasiatigut taakunga katinguffissap tungaanut ingerlaarpoq, kisianni suli sanileriiaarpassuugamik suli iluamik takujuminaakkallarpoq maanngaanniit qanoq. Tassa aallarnermiit minutsi missiliuinnarlugu. Ingerlareersoq qimussit 33-annanngorput, taanna aallartooraluartoq tassa ajoraluartumik utiinnarpoq. Tassa Edvard Samuelsen Saattuninngaanneersoq, startnummer 13, taannaannguatsiarpoq aallarnissamut minutsi ataasiuinnaartoq, qimmii pitussimaffiat kaanngarmat malittarisassallu malillugit tassa taamatut inissinnermi. Taava tassa maannakkut siuleriiaarlutik. Aamma qujanartumik aaqqissuisut suleqatigalugit VHF-radioanik pissarsinikuuvugut taamaasilluta saneqqussortut qanoq tulleriinneqarlutik saneqqussorumaarnissaat. Aallajaarami. Tassa aaqqissuisuniit aamma aatsaarluinnaq nalunaarutigineqarpoq startnummer 13 tassaasoq Edvard Samuelsen Saattuninngaanneersoq, tassa taanna uniinnarpoq qimussit. Zone 2, snescooter tukanunnga unippoq, inuttaamajuarpoq. Inissiaffigisaraluarlugu tusaaneq ajorami kisianni qummumajuarpoq. Aallarpit, aallarpit, zone 1. Tassa maannakkut. Zone 1. Alanngorsuakkut majuarfissaat maannakkut isigivarput. Taava nakkutilliisuninngaanniit nalunaarutigineqariarpat qanoq tulleriinneqarlutik tassuuna majuarnersut. Qanoq tulleriinneqarlutik majuarnerat. Ja. Zone 1, tamarmik qaangiuppaat. Ukua qimussit aallartut. 33. Tassa maanna Oqummiannguup Tasia taavalu tappikua qummut Alanngorsuakkut ingerlaffissaminnut illerngat atorlugit ingerlaarrattut aaqqissuisuninngaanniit ilisimatitsissutigineqaqqammerpoq. Tassa qimmit qiluttupilussuullutik aallarnissap tungaanut piareertut inuppassuillu pissangasut pingaartumik erfalasoq qorsuk kivinneqarmat. Inuppassuit nilliarrakkamik taamaattumik tassa aajukua tassa siuleriiaarlutik Alanngorsuakkut aajukua qummut ingerlaarput. Aaqqissuisuninngaanniit qanoq suli imminnut qanittuararsuupput. Imatut kittoraativilluni siuartoqanngilaq. Taanna ingerlaarfik nerukippoq, imatut qaangeraaterujussuarnissamut periarfissaqanngilaq. Taava tassuuna takusinnaasavut malillugit Uummannap sulluamiu siuaqqalaarpoq. Startnummer sorliunersorli maanngaanniit takusinnaanngikkallarparput, kisianni aamma aajukua naligeeqigamik sanileriiaarput, taava siuartuusunut sanilliullugit aajukua tulliullutik ingerlaartut. Tassa siuartut qimussit tallimat immaqa sinnilaarlugit eqimattat. Taava taakku kinguninnguatsigut eqimattat allat aamma ingerlaarput. Taava aajukua eqimattat immaqa kingullertut taasinnaasagut qimussimmi 32 maannakkut ingerlaarput. Alanngorsuugami aajuna alanngortaavoq seqinermut alanngisimalluni, kisianni maannamut ilisimatitsissutaasut malillugit qimussit kinguleruttut 33 ajunngitsumik ingerlaarput. Assorujussuaq sukkapput minutsit arlaqanngitsuinnaat ingerlaneranni Alanngorsuaq tikipallareeramikku. Kilometerit arlalialunnguit aallarfimminngaanniit tamaanga killipput, kisianni tassa maanna ingerlaarfigisaanninngaanniit ingerlaarfiat qummut immap qaaninngaanniit 500 meter missaliorlugu qatsissusilik suli qummukarfigerujoortussaavaat, uanngaanniit aamma qummukaqqiallakkunik sivingangaatsiartoq aqqutigisussagaat. Tassa siulliit aallarluartut taakkua kingulliunerumaaninngaanniit siuangaatsiarsimasut takusinnaavarput. Suli kingulliit taamakkua Alanngorsuakkut qummukarlutik saneqqussorput. Taava tassa siuartuusut ila majualertoqaat. Erininarserianngitsoq Alanngorsuakkoorlugit tappavunga manimajaanerusumut, majoqaqarpallaannginnerusumut ingerlaarfissaat tikileriarpassuk tappavanngaanniit taama. Aallarfik, aallarfik, zone 1. Aallarfik. Ja, qimussinngorigaat ajortoorami aajuku aqimmi inuttaa aapinni nikiippoq, ajorpasinngilaq zone 2 aqileruttorlugu. Qimmii uterpat. Aap, qimmii uterpat. Tassa sukkaniuttut ataatsimik aamma ilanngaqqippassapput, qimussi ataaseq aamma tappavani tiffaallannermi ajutoorsimavoq, taava tassa kisianni inuttaa qujanartumik ajorpalunngilaq. Inuppassuit tamassa. Ja, ataatavissinniippoq apuutiarsi orneriarsi qaangaarsimappasi. Qimmi aakikka unitsilerput. Tassa nakkutilliisuninngaanniit qimussi ajutoortoq. Kisianni qujanartumik inuttaa ajorpalugani ikiorniarlugu maannakkut tassa qimmii tiguniarpaluppaat, inuttaa katataasimagamik, tassa imaappoq qimmeerseraanni, taava tassa taanna qimmeerserneq tassa imatut malittarisassaqarami aamma tassa sukkaniunnermi peqataajunnaarpoq, allat ikiortigalugit qimmit tigoqqinneqarpata imaluunniit snescooterit atorlugit tiguneqarpata. Tassa sukkaniuttut maanna 31-aapput. Qimussi ataaseq minutsi ataasiujunnaartoq aallajaartoorluni. Tassa unamminermi peqataasinnaajunnaarami, tassa malittarisassat taamaapput minutsi ataaseq ataallugu. Taava tassa maannakkut Alanngorsuakkut majuarlutik ingerlaarput. Qamut taanna takusinnaavisiuk normu qassiunersoq? Aajuku qimussit siulliit assiliivimmi tullermut nuipput. Taakkua siulliit marluk maanna kittoraannerusimapput. Alanngorsuakkut taanna normu 3-usoq aamma nuivoq. Normu 3-ugallartoq. Una assiliisoq qaninnerullugu nueqqittussaapput. Tassa suli qummut ingerlammersoqqaarallartussaapput. Una manimajannerusoq aqqutigereerunikku. Tassa qimussit tulleriiaarlutik maannakkut tappavunga Alanngorsuakkut manimajaakkooriarlutik qummut. Ingerlaarput siulliit marluk kittoraasimariarlutik aajukua tulliuttut qimusserpaaluit eqimattaallutik ingerlaarput. Siulliusup annoraavata qalipaataa tusarliunneqariarpat taanna oqaatigisinnaalerumaarparput. Tassa ajoraluartumik qamutit normui mikisunnguugamik imatut takujuminaalaarluni startnormu qassiunersoq. Aappaluttumik annoraalik aakanna. Taavalu tungujortumik annoraalik tassa Uummannap sulluaninngaanneersoq siuartuuvoq, taava Innaarsummiu tullersortaalluni maannakkut Alanngorsuakkut qummut ingerlaarput. Suli qummukajaat ingerlaffigigallartussaavaa tassanngaanniit qummukarsinnarlutik taava pikunga qummut tarrikkunik manimajaaginnarsuaq aqqutigilertussaallugu. Tassa imaappoq kaajallanguffissaq qanilliartorfigipallattussaavaat. Assut ingerlalertorput, tassa nalunaaqutaq ataaseq missiliorluinnarlugu aallarput. Tassalu maannakkut minutsit 14 15-it ingerlariiginnartut Alanngorsuakkut majuarlutik tappavunga qaqqiffissamut tassa qanillilluinnalereerput. Pingajuat soorluuna Qaqortumik annoraaqartoq. Uummannap sulluamiu maannakkut siuartuugallarpoq tullersortaalluni, Upernaviup eqqaani Innaarsummiu maannakkut Alanngorsuakkut suli majuarsinnarlutik, suli qummukaqqissinnaarlutik manimajaanerusumut pisussaapput. Imminnut qanittuararsuullutik. Aap, pingajuat Qaqortumik annoraaqarpoq. Tassa Upernaviup, Uummannap sulluaneersoq siuartuuvoq. Upernaviup eqqaamiu tullersortaalluni. Taava Ilulissarmiut marluk taamaannguatsiartut tamarmik Qaqortunik atunnguatsiarmata tullersortaallutik sisamat kittoraatilaaqqapput, kisiannili taakkunanngaanniit ungaserujussuaratik ingerlapput. Qummukarneranni tulleriinnerat allannguuteqalerpasippoq. Tassa maannakkut assit kingulliit takusinnaasut malillugit qummukarnerminni aamma sivingajaarami taanna qummukarfiat soorluuna aatsaaginnaq. Ilulissarmiut marluk maannakkut siuartuupput. Upernaviup eqqaamiu pingajuulluni taavalu Uummannap sulluaninngaanneersoq aallarnermi siuartuuleraluartoq maannakkut sisamaattut inissisimalluni. Kisianni tassa maannakkut aallarnerminngaanniit Minutsit 17-it missiliorlugit ingerlareerneranni qummukarnermi manimajaaginnarsuup qanilliartornerani Ilulissarmiut marluk siuartuupput. Tassa qimussit sukkaniuttut kinguleruttut 31 kingulerupput, tassa marluk uniinnartariaqalernikuugamik. Startnummer 31 aana aamma kimmukarluni. Taakku aallarpoq. Tassa aamma qimussit ingerlaartut maanna. Startnummer 3 apuutereerami, una 31 kinaavama. Tassa startnummer 3, Hans Johan Christensen, Sisimiuninngaanneersoq, qimmeersernermi kingorna peqataasuniit unippoq, taavalu aamma maannakkut kimmut ingerlalereersoq, tassa kaajallaffissaq angunagu ingerlalereersoq, tassaavoq aamma Sisimiuninngaanneersoq Bent Karl Martinsen. Tassa Sisimiormiut marluk. Uniinnareerput. Taava tassa nunap sananeqaataa pissutigalugu tassa attaviit ilaatigut kipillattaalaartartussaagamik. Qaqqat akornisigut qoorortatigut ingerlaarfigisat ilaat internetsimut attaviluttuugami, kisiannili qullarluarneranni taamatut attaviit pitsaanerumaartumik inissisimalertussaallutik. Tassa qummukarnermi tulleriinnerat allannguuteqarami Oqummiannguup Tasianinngaanniit anillaannermi Alanngorsuup tungaanut ingerlaarnermi Uummannap sulluamiu innaarsummiumik malinneqarluni siuartuulluni ingerlagami, taava tamatuma kingorna sivinganerumaakkut majualerneranni tulleriinnerat allanngorpoq, Ilulissarmiut marluk maannakkut siuartuullutik, tappavunga immaqa 500 meter missiliorlugu Qatsissusilimmut ingerlapput. Taava tassa taakku qimussit sisamat tallimat ilaminniit kittoraannerumaarsimallutik unammisupilussuullutik suli tulleriinnerat allannguuteqallattaasinnaalluni timmut ingerlaarput. Taava taakku kingorna inissisimasut eqimattat minutsialunnik siuartuusuninngaanniit kingulliunerumaarlutik ingerlaarput. Aamma majuarfiat una Alanngorsuakkut taakku ingerlaareerlutik qummut qaqqinnissap tungaanut ingerlaarfiat nerutunnginnami imatut tassani tassuuna ingerlaarnermi imatut qaangeraannissamut inissakippoq. Taava tassanngaanniit qaqqikkunik manimajaaginnarsuaq aqqutissaat taanna tassa qaangeraannissamut aamma kikkut siuartuunerisa allannguuteqarnissaannut periarfissaqartitsineruvoq. Tassa nakkutilliisuninngaanniit immaqa erinnarserianngitsoq nalunaarutigineqarsinnaalerumaarpoq. Qimussit siulliit tallimat qanoq tulleriinneqarlutik ingerlanersut. Siuartuusut kingullermik takusaqarfigigatsigit Ilulissarmiut marluk siuttunngornikuupput, Innaarsummiut pingajuulluni inissikkallarluni. Taava tamatuma kingorna aamma kinguninngua maliinnarlugit ungasinngilaat Uummannap sulluaninngaanneersoq taamatut inissisimalluni. Inuppassuit maani Sisimiuni Avannaata Qimussersuata ingerlanneqarnerani tassa isiginnaariaapput. Taava tassa takussavarput timmukarnerminni piffissaq qanoq sivisutigisoq atorlugu siumut timmut ingerlaarnersut maanna minutsit 24, 25 missiliorlugit ingerlaareernerminni tappanna Manimajaaq ingerlaffigisussaavaat. Taava tassa periuppugut erinnarserianngitsoq assiliivik tulleq aamma saneqqualerumaaraat. Taava taanna assiliivik tulliuttoq piareersimatinneqartoq qaangianeqareerpat tassanngaanniit ingerlagunik qoorortatut isikkulik tappassuma tiffasinnerusup nalaani taanna internettikkut attaviluttuummat tassanngaanniit tassa ajoraluartumik takusaqarsinnaanngilagut, kisianni taava kaajallaguffik taanna takusaqarfigisinnaajumaarparput. Kaajallaguffimmiillu utimut ingerlaalernera taama tassa aamma malinnaaffigisinnaajumaarlutigu. Tassa qimussit pingasuuniinnartut siullermik Edvard Samuelsen Saattuninngaanneersoq aallarnissamut minutsi ataasiujunnaartoq qimmit Pituffimminngaanniit kaanngarmata aallajaartoormat tassa malittarisassat malillugit minutsi ataasiinnanngornerani aallajaartoortoq tassa taanna kingullerpaatut inissinneqartussaavoq. Taava tamatuma kingorna Sisimiuninngaanneersoq immaqa Alanngorsuarmut killilernerup nalaani Hans Johan Christensen qimmeerserluni aamma peqataasinnaajunnaarpoq. Malittarisassat imaakkamik aamma tassa qimmeerseraanni tassa unamminermi peqataajunnaartutut naatsorsuunneqartussaavoq. Taavalu tassa taamatut qimmeersertoq soorunami piareersimasussaatitaasuninngaanniit ikiorneqarsinnaavoq qimminik tigusinnarlugit nammineq qimusserluni illoqarfimmut utersinnaaniassammat. Kisianni tassa allat ikiortigalugit qimminik tigugunigit tassa allatut ajornaqaaq, tassa unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaartussaavoq malittarisassat malillugit. Taava aamma kingusinnerulaartukkut Bent Karl Martinsen Sisimiuninngaanneersoq aamma kimmut saaginnarnikuuvoq. Taanna aamma aallartarfimmut apuuterinnguatsiarpoq. Siulliit apuukkiartulerpata aamma pissanganarluinnartussaavoq. Qanoq tulleriinneqarlutik maanga apuussoriartulerumaarnersut. Tassa pissangatigineqarnikuuvoq Arctic Circle Race-imi unammeqataasut, sisoratsinik oqalaniullutik unammeqataasut illermi. Taava tassa Sisimiut timaatungaani qaqqat qoorortallu inissisimapput, taamaattumik sumiiffimmiit sumiiffimmut internettikkut attaviit allanngorartorujussuullutik. Taamaammat taava Aaqqissuisut nalunaarutilik qalinnguatsiarmata tusaanialaarlugit. Saneqqutilerpata utertoortut paasitilaaritigut. Tassa maanna kaajallagooruffimmi assiliisumik piareersimasoqarpoq, minutserpassuunngitsut qaangiuppata taanna tikittussaavaat. Taassuma tikinnginnerani ingerlaarfiat videokkut isiginnaalaartuugutsigu, tassami Tassa una maannakkut tassa aallarfiat Oqummiannguup Tasia tassuunaarlutik ingerlasinnarlutik. Taava uunga kilometeri missaliorlugu ungasissuseqarpoq una maannakkut qulaaninngaanniit isigisinnaasarput, taava nunakkuutsiariarlutik taava aamma tatsimut aqqaqqipput. Taava tatsikkooqqaalaariarlutik. Taava tassa timmut. Majoqqaq takilaartoq. Ingerlaffigivaa tassuuna Majoqqaq maannakkut isigisarput. Tassa taanna ornikkamikku. Tassa tassani qimussit siuleriinnerat allannguuteqarpoq, una Majoqqangaatsiarsuaq passuma manimajaaginnaap orninnerani aqqutigisaat sivigavoq, imatut sivigarujussuanngikkaluarluni, taamaattorli tassani siuleriinnerat allannguuteqarsinnaalluni. Taava aajuna manimajaarsuakkuuinnariarlutik. Qummut ingerlassapput, taanna aqqutigisassaat nerutorujussuanngilaq, qimussit aqqutaat eqqarsaatigalugit. Taava tassuuna majuarsinnarlutik, tassa manna internettikkut attaviluttuuvoq, aajuna tappissumik qulaatungaaninngaanniit silammut isikkiviat. Taava taanna ituissinnarlugu una aqqut tassa saamiata tungaatigoorlutik ingerlasussaapput kaajallaguuffissap tungaanut ingerlaarnerminni, illerniit uani avissaarneqartut takusinnaavagut, saamiata tungaatigoorlutik kaajallaguuffissaq ornittussaavaat. Taava tassuuna ingerlaarsinnarlutik sisusariaq imatut sivigarujussuanngitsoq aqqutigalugu sisuujumaarput. Tassa kaajallaguuffissamut apuutilivinnermi aamma manna aqqutigisassaat, tassa illernit marluk taakku avissaarput imatut kaajallaguuffissap tikilivinnerani imaasiallaannaq naapittussaajunnaarlutik inissisimapput, taava palitsinik aakanna assersorneqaqavoq. Assersoqqavoq taanna kaajallaguuffissaa, taava tassanngaanniit tassa silammut taanna aqqut atorlugu ingerlaartussaallutik. Tassa taanna kaajallaguffiup nalaa ungaserujussuanngitsukkut tikinneqartussaavoq. Taava tassanngaanniit aamma toqqaannartunik assinik takusaqarsinnaalerumaarpugut. Pissanganarpoq tullianik tusagaqarfigeqqikkutsigit qanoq tulleriinneqarlutik Tappavani nunat timaani maannakkut ingerlaarnersut. Tassa kisianni nunap sananeqaataa taamaakkami, sumiiffiit ilai tappavani timaata tungaani internettikkut aammalu mobiilikkut attavilupput, taava Metererpassuunngitsut illuaallakkaanni Attavik aamma allarluinnarmik misigisassaasarluni. Aappi. Startnummer 27. Start. Aallarpit tungaanut aallarpoq. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Anitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, Tusass, Nordic Ventures, Salon Mangoaq, Inuit Quality Cloth of Greenland. Tassa maannakkut apuuffimmut apuuttoq start nummer 27, tassa Anton Street. Saattuninngaanneersoq start nummer 27. Ajoraluartumik aamma Antuut unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarluni. Utiinnarluni maannakkut apuuppoq, tassa imaappoq ukioq manna nutaamik Avannaata Qimussersuaqalertussaavoq. Siorna Avannaata Qimussersuanngortoq Anton Street uniinnarluni aatsaaginnaq apuuffimmut tikiuteqqammivoq. Tassa qimusserneq taamaakkami nalunartoqartuaannarpoq. Taamaasillutik qimussit 29 maannakkut ingerlaarput. Aallalivinnermi ataaseq uniinnariarami. Taava aallareersimatsiarnermi marluk sulitiffarujussuaratik uniinnaramik. Taava tamatuma kingorna tassa aamma Anton Street siorna Avannaata Qimussersuanngortoq uniinnartariaqalersimalluni takanna apuuttarfimmi qimmit nerukkaatissanik tamussitsiarneqareersut qimmilivimmut inissikkiartortussanngorpoq. Taava tassa pissanganarluinnarpoq qanoq tulleriinneqarlutik tappavani. Start nummer 8, Aina, tuisinnu aallarpoq. Aamma Uniinnartoq alla tassa Miki Terkelsen, start nummer 8. Aamma Kaajallaguffik angunagu utiinnartoq. Start nummer 8, utiinnarluni takuarput. Miki Terkelsen taanna Kangaatsiap sukkaniuffianinngaanneersuuvoq. Tassa taamaasillutik qimussit 28-alerput maannakkut tappavani nunatsinni maani ingerlaartut. Qimussit 33 aallarnissamut piareernikuupput. Aallalivinnermi ataaseq uniinnartariaqalernikuuvoq qimmit pituuttaminngaanniit kanngajaartoorlutik minutsit ataasiujunnaartoq. Ukua normulersiisussat raatiuaqqamik tunivakka, raatiuaraat angussinnaannginnami tunniutiinnarpara raatiuaraq. Eqilinarserianngitsoq tassa Kaajallaguffissaq nuisussaassavaat. Kisianni taanna tikitsinnagu videomi ilanngutassiami takutsiarparput Majoqqaq aamma sivingalaartukasik aqqutigeqqaartussaagamikku. Taava tassa tassuunaareerunik manimajaanerusukkut ingerlaarlutik Kaajallaguffissakkut nernallaakkiartorumaarput. Taanna nernallaakkiartorfissaat. Aajuna Miki Terkelsen tassa uniinnartariaqalernikuulluni Kaajallagu apuuttarfimmut tikiulluinnalerpoq. Qularnanngilaq siulliit apuussuleriarpata maani Sisimiuni oqummiannguup Tasia inuppassuarnik tikilluaqqusiartortunik inoqarlualerumaarpoq. Takanna tassa Miki Terkelsen ajulaartumik uniinnartariaqalernikuulluni. Apuuteqqammerpoq qimminilu nerukkaasersoreerlugit. Nakkutilliisut tassa nunat timaaninngaanniit tusarliussaqarnissaat pissangalluta utaqqerujoorparput. Ilimanarpoq erinarsorujussuanngitsoq Kaajallaguffissamut killikkumaartut. Inuit ilaatigut tassa aamma apuussortoqallattaarpoq ajornartorsiulivinnermi qimminik kipisisoqarsinnaasarmat pelotaaninngaanniit ilaquttoornermi imaluunniit allatigut pisariaqalerfiani qimminik kipisisoqarsinnaasarmat taamaattumik qimmit kipineqarnikuusut tassa tamaanga ilaatigut apuuttarput. Kisianni tassa silagissuupataani qujanartumik ukioq manna Avannaata Qimussersua 2023 ingerlavoq. Nutaamik Avannaata Qimussersuanngortoqartussaavoq. Siorna Avannaata Qimussersuanngortoq Anton Street. Saattuninngaanneersoq. Kaajalluuffissaq suli angunagu utimut aallarnikuulluni. Tassa aamma uninnarnikuulluni. Maanga apuutereerpoq. Tassa maannakkut qimussit 29 kingulerupput. Taava tassa timmukarnerat aallarneranninngaanniit sivisunerumaartussaavoq. Silammut ingerlaarunik ingerlarsunnguatsiartussaassasut ilimanarpoq. Soorlu videomi ilanngutassiami takuarput majoqqat arlalialussuit aqqusaartorlugit. Tassa aajukua kaajalluuffissamut apuukkiartortut siulleq maannakkut saleqqukkiartorpoq. Annoraavata qalipaataa erniinnannguaq tusarpoq. Tassa Upernaviup eqqaamiu maannakkut siuartuulluni kaajalluuffissamut Ilulissarmiu tullersortaalluni. Ilulissarmiu pingajuattut inissisimavoq. Tassa startnormua tusarliunneqassagunarsivoq. Kisianni tassa maanna kaajallaguuffimmut qanillilluinnarneranni suli kaajallagutinngillat, kisianni kaajallagulluinnalivipput. Innaarsummiu siuartuuvoq. Taavalu Ilulissarmiut marluk nummer to-tut tre-tullu inissisimagallarlutik. Ugguuna tarrisimatsiariarlutik kaajallaguuffimmut pippata assiliiviup isigisinnaasaa annertunerulertussaavoq unaana kaajallaguuffimmut apuukkiartorneranni aqqutaat maannakkut isigingallalaaripput kisianni tassa aappaluttumik annoraalik sisamaattut inissisimavoq tassa imaappoq Innaarsummiu siuartuuvoq Ilulissarmiu nummer to, tre-tullu inissisimallutik taava sisamaattut Saattormiu inissisimalluni pissanganarluinnarumaarpoq kina Saattormiuni taamatut inissisimasuunersoq tassa normui mikisunnguugamik taamaattumik takujuminaalluni startnormuisigut qanoq inissisimasoqarnersoq. Kittoraatingaatsiarsimapput ukua siuartuusut sisamat aamma soorluuna qimmit 12 atorsinnaagamikkit suli imatut kipisisoqarsimasinnaaneranik malunnartoqanngitsoq ingerlalluataartupiloorujussuupput tamarmik kaajallaguffimmut tassa apuutiliivipput. Majuarneranni tulleriinnerat allannguuteqaraluarami. Taava tassa aajuna Innaarsummiu siulliulluni ugguuna sisulaariarluni taava manimajaakkoorluni kaajallaguffimmut pisussaavoq, nernallaakkiartuaartussaavoq, taava tassanngaanniit aamma majuaqqilaariarluni sisulluni silammut aallarumaarpoq. Aamma qimmii ingerlalluataartupilorujussuupput. Taava erniinnannguaq takusinnaalerumaarparput qanoq ilaminut sanilliulluni kittoraasimatiginersoq. Imminnut qanittuarartuussuullutik kaajallaguffik qaangereerpaa tassa Innaarsummiu silammut aallarpoq taava malinnavillugu. Ilulissarmiut marluk malinnipput. Tullersortaasoq pingajuallu aamma imminnut kittoraatilaarsimapput. Ingerlalluataaqaat tamarmik. Taava tassa aajuna siuartuusoq qummukajaakkut ingerlasinnarluni. Startnormua takusinnaalerutsigu neriuppunga immaqa nunaqqataasa ilisaqereeruttoraat uagut imatut ilisarisimannginnatsigu. Jonas Christensen Innaarsummiu siuartuuvoq. Jonas aamma aallarami qiterliit ilaanni inissisimalluni start nummer 14-iugami Jonas Christensen aallarfimmi inissisimalluarnikuulluni. Taava Ilulissarmiut tassa Jonas Christensen malippaat imminnut qanittuararsuullutik. Taakku aamma ingerlalluataarput. Nunaqqataasa immaqa qimmiisigut ilisaqareeruttoraat. Milan Mathiussen 2, 3, Kaali Lund Mathiussen. Milan Mathiussen tullersortaagallarpoq, Kaali Lund Mathiussen pingajuattut inissisimagallarluni. Pissanganaq Kaali Lund Mathiussen ullumikkut inuuissiorami, inuuissiornermi samimmita imminut tuninialeqaa. Taava aajuna Uummannap eqqaamiu. Thomas Thygesen. Thomas Thygesen nummer 4-aalluni silammut aallarpoq. Tassa kaajallaguffimmit imatut siulliit sisamat inissisimapput. Nummer 1, Jonas Christensen, Innaarsuit. Nummer 2, Milan Mathiussen, Ilulissat. Nummer 3, Kaali Lund Mathiussen, Ilulissat. Nummer 4-aalluni Thomas Thygesen, Uummannap sulluani Saattuninngaanneersoq. Suli tulleriinnerat allannguuteqarsinnaavoq, imminnut ungasinngillat, kisianni kittoraassimapput imatut annerusumik iluatsitsinerliunngikkunik, taanna kittoraassimanertik taakku siuartuusut pingasut illersorsinnaarpasippaat, takannalu qimussit qimattat tulliit kaajallaguffik-kooreerlutik aamma silammut aallarput. Taava nummer 5-itut inissisimasoq Ilulissarmiunnguatsiarpoq, Qaqortumik annoraalik. Mikkili tassa pissanganartorujussuarmik maannakkut ingerlaarput. Majuarnermini tulleriinnerat allaasinnarluni kaajallaguffimmut pipput, Jonas Christensen siuartuulluni. Suu, uani Alanngorsuup qinnguani taasarngaanni uagut taakanikkama taava Jonas, nueqqaarami Jonas Christensen siulliugami, kisianni sangusoorpiarani sangutsiallannerani Anton Stridtikkut Thomas Thygessenilu taakku malinnaasarlutik ukiut qasiannguani pisumut eqqaanartumik pillutik, Antuu siullinngorami, taava Tuumat tullinngorluni, taava Jonas treeulluni. Taava Otto Christensen fireerluni. Taava Kaali Lund Mathiussen tassani aamma siullermik ilaareerami, taava tununnguani Milan Mathiussen. Taakku kisianni aamma takuara ilarussisimasut marlunneq sarsukkaatigut. Tassa maani angunninnermut nummer 1-iusimasoq Viili Olsvig, aap, taava Kangaatsiaq Kommunia, Kangaatsiaminngaanneersoq Isak Siegstad. Aap. Taakku ilaruttoorsimallutik. Suu, kisianni ingerlaaqataapput. Aap. Aamma utiinnarnerannik nalunaartoqanngilaq taakku Tiitakkut imaattullu, Isaallu utiinnarnerannik nalunaartoqanngilaq. Suu. Qaqortumik annoraalik ilaa. Aap. Suu. Tassa naatsorsuutigisariaqarparput timmukarput minutsit 45-50 missaliorlugit. Kisianni tassanngaanniit ingerlassapput niugallartoqartariaqalersimavoq sanguttoornerup kingunerisaanik. Kisianni malittarisassat malillugit ilaa taamatut sanguttoornermi iluarsiiniarnermi. Suu. Qimmeersinngikkaluaq, qimmeersinngikkuni Niugallarsinnaavoq. Uani ippinnartoqanngilaq, soorunami iliuuseqartussaavoq. Aamma soorlu iluamik aallaqqareersoq, aap, iluamik ingerlaqqilerpoq illuni atuarlugu. Tassa qimussit eqimattat arlalinnut aggorsimallutik maannakkut ingerlaarput. Una soorlu Qeqertarsuup sukkaniuffianeersoq anneraavuta qalipaataa eqqarsaatigalugu. Naagga imaattoruna. Saqqaminngaanniit. Saqqamiik. Tassa imatut siulliit silammut aallarneranni imatut tulleriinneqarput siuartuulluni Jonas Christensen Innaarsuit, nummer 2-ulluni Milan Mathiussen Ilulissaninngaanneersoq, nummer 3-ungallarpoq Kaali Lund Mathiussen Ilulissaninngaanneersoq, taava nummer 4-lluni Thomas Thygesen Saattuninngaanneersoq. Tuuma misilittagartoorujussuuvoq. Ukua malitaasa immaqa soorlu qulakkiivissinnaanngikkaat taama qimussallaqqittigisumik aamma malinneqarlutik. Tassa Tuuma una qimussersuat aallarteqqaarnerat missaanillu akuivartuuvoq. Ilumoorputit misilittagartoorujussuuvoq taamaammat. Suli unammipput qanorluunniit pisoqarsinnaavoq aamma. Nalugunarput uani ammut ingerlanerminni silamut saareerput aap taava. Uani arlaatigut annertulaarami una Narsartatut taaneqarsinnaasoq una tasertaavalu aamma tullia. Tamakku eqqarsaatigeqqissaareersimassagaat arlaatigut ilimanaannaavoq. Una tassami unammiffik målinik apuuppata aatsaat unamminnaasussaavoq soorunalimi. Aap. Taamaakkami ilumoorput Thomas Thygesen misilittagartoorujussuummat. Suu. Kisianni tassa ukua ila aajuna takullattaavagut. Kaajallattarfimmiittut tusaasinnaavaatigut. Tassa silammut aallarunik majoqqaat majuarfiginikuusatik aqqutigeqqittussaavaat taakkulu ilai sivinngarititerput. Taamaattumik tassa ila qanorluunniit ingerlalluataartigisut qimminik orlusoortut imaluunniit pituuttat qamutit kimmiit unoqqullugit inissittut taamatut minutsialunnik annaasaqartoqarataarsinnaavoq taamatut sisunermi. 77-inik ukiulik Ville Siegstad aajuna ilisarnartupilussuuvoq. Sarsuppoq tassa kaajallaffik kaajallaqqammivaa uani. Utimut saappoq aamma tunuani. Tasiusarmiu Aaron Eskildsen tunuani. Qamutit issiasaasi ilaatigut nequtaannarlugit taama ungasitsigiloortut ilisarisinnaasarpakka taasiakkaat suu. Mikkel Jensen Saqqarmik anguniunnermi nummer 1-unikoq aamma maluginiarpara, qulaaluat missaat, qulaaluat qimmeqarpasipput sarsukkamitigut tassani. Aap. Kingusippallaanngilaq. Aap. Aamma ilaqusseqqanngilaq. Eqqissilluni ingerlaartoq, takuara 20-llu akornanilluni. Suli tassa siullerniit kingulliunerumaanut kittoraassutaasimasoq taanna annertujaarpoq. Ukua siuartut sisamat siulliit eqimattanut tullernut sanilliukkaanni minutsialunnik siuaqqapput. Kisianni tassa aamma nalunarluinnarluni qanoq pisoqarumaarnersoq tassami eqqaareerparput. Silammut ingerlaarnerminni sisusarissat ilaatigut sivinngarissut aammalu ilaatigut sisunermi sangoriataarfissallit ilaatigut aqqutigisussaagamikkit taamaattumik tassa qanorluunniit taamatut inissilluarsimatigigaluaraanni tassa Tassa suli sukkaniunnerup naammassinissaata tungaanut sissuingassaqaraluppoq aamma qimussit sukkaqigamik qimmillu qimuguttut imaasiallaannaq aqutassaassanatik. Akunnilillugu sukkaniuteqataasut tamaasa taajulaartuugaanni. Aap. Tassa startnummerimi aqutarinnarlugit. Aallarfik nummer 1, Innaarsummi Otto Christensen. Aallarfik nummer 2-mi Sisimiuniit Marius Inuusuttoq. Aallarfik nummer 3-mi Hans Johan Christensen Sisimiut. Aallarfik 4-mi Ilulissaniit Kaali Lund Mathiussen. Aallarfik nummer 6-imi sukkaniuttut nukarlersaat John Jessen Sisimiut. Taava aallarfik nummer 6-imi Tasiusamiit Aaron Eskildsen. Aallarfik nummer 7-imi Ilulissaniit Ilannguaq Berthelsen. Aallarfik nummer 8 Kangaatsiamiit Miki Therkelsen. Aallarfik nummer 9-miit Sisimiuniit Nuka Peter Berthelsen. Aallarfik nummer 10-miit Ilulissaniit Milan Mathiussen. Aallarfik nummer 11 Minik Osvig Svendsen Ilulissat. Taava aallarfik nummer 12-miit aamma Ilulissaniit Christian Tobiassen. Aallarfik nummer 13-imiit Evert Samuelsen Saattut. Aallarfik nummer 14-imiit Innaarsunniit Jonas Christensen. Tassa massakkut siullerpalukkallartoq. Aap. Taava aallarfik nummer 15-imiit Saattuniit Thomas Thyssen. Aallarfik nummer 16-imiit Niaqornaarsummiu Jørgen Frederiksen. Aallarfik nummer 17-imiit Viilui Olsvig Tita Sisimiuniit. Aallarfik nummer 18-imiit Saattuniit aamma peqataasartutoqanngortut ilaat Nikolaj Therkelsen. Aallarfik nummer 19-imiit Ulloriaq Olsen. Aallarfik nummer 20-miit Saqqamiit Titus Broberg. Aallarfik nummer 21-miit Nukaaraq Lennart Olsen Sisimiut. Taava aallarfik nummer 22-miippoq Qeqertarsuarmiu Karl Andersen Broberg. Tamatuttaaq aamma Qeqertarsuarmioqataa nummer 23-miippoq Hans Jørgen Lukassen. Taava aallarfik nummer 24-mi Nikolaj Nielsen Saqqaq. Taava aamma Saqqarmioqataa nummer 25-mi Mikkel Jensen Unu. Taava nummer 26-miippoq Sisimiuniit Rasmus Christensen. Aallarfik nummer 27-miippoq Saattuniit ukiut kingulliit pissartaasoq Anton Street. Aallarfik nummer 28-miippoq Qeqertarsuarmiu Sakuat Zeeb. Aallarfik nummer 29-miippoq sukkaniuttut toqqaanersaat angajullersaat 77-inik ukiulik Ville Siegstad. Aallarfik nummer 30-miippoq Qeqertamiit Algot Nielsen. Aallarfik nummer 31-miippoq Sisimiuniit Bent Karl Martensen. Aallarfik nummer 32-miilluni Daniel J. Heilmann Qeqertarsuaq, taavalu isorlersaalluni nummer 33-miit kujallersaalluni Kangaatsiamiit Isak Siegstad. Tassa suli ilaasa kaajallaguffik qaangereerlugu silammukarnertik aallarteqqammivaat minutserpassuit matuma siorna tassa oqarpugut ilaa minutsit 40, 50-it missiliorlugit kaajallaguffissamut siulliit ingerlanikuupput. Taava tassanngaanniit silammukarnerminni qanoq pilertortigisumik silammukarumaarnersut pissanganarpoq. Sukkanerumaarsimassagunik immaqa nalunaaquttap immaqa imaassinnaavoq pingasut qeqqata missaani qanillilluinnareersimasoqarumaartoq sukkaniuttuni atuagaq takujumaarparput silammukarnerminni qanoq ingerlajumaarnissaat. Ataaseq sukkaniuteqataasoq kaajallaguffimmi aamma sannguttuuleraluarluni. Unissaasariaqassaaq. Tassa taamatut sannguttoornermi qimussertoq niusinnaatitaavoq, soorunami una ajornartorsiulernermi pinerummat, taamaattumik ukua qimmini illuanut saasarpai. Taava tassa uanngaanniit illinernut peqqikkuni silammut ajunngitsumik ingerlaarsinnaalerumaarluni. Imatut uniinnartunik kalerrineqaqqinngilagut. Suli aamma kaajallaguffimmut apuussortoqarpoq. Ilaatigut ilaruttoortoqalaarnikuugami aqqutaani aamma taanna ilarussaajaarneq iluatsittumik naammassiniarlugu aamma minutsialuit ingerlasinnaagami. Tassa qimmit ilaa maleqqerisaramik ilaatigut arlaat sannguttoortoq ilaasa malinnartoorsinnaasarpaat. Tassa eqqaaqqissinnaavarput siulliit sisamat takusagut tassaapput Jonas Christensen Innaarsunninngaanneersoq. Kaajallaguffimmi siuartuuvoq. Silammut aallarnermi normu 2-ugallarluni Milan Mathiussen Ilulissaninngaanneersoq. Taava normu 3-tut inissisimagallarluni Kaali Lund Mathiussen Ilulissaninngaanneersoq. Taavalu normu 4-aalluni ukununnga siuartunut pingasunut aamma ungaserujussuarani silammut aallarpoq Thomas Thyssen Saattuninngaanneersoq. Tassa neriuppugut ungaserujussuanngitsumi. Assiliivik inissisimasoq attaveqarfigisinnaasarput saneqqussulerumaaraat, kisianni takusinnaasavut malillugit siullerninngaanniit tulliuttunut minutsit 10 sinnerlugit ilaatigut nikingasoqartussanngorpasippoq. Mannalumi sila ingerlaarfiat. Anaqaaq. Anoritannguaqaaq kisianni malunnartumik tappanna qatsinnerusoq ippassaq aqqutissaat alakkarteratsigu. Illoqarfik imatut qiianarujussuanngikkaluartoq tappavunga qatsinnerusumik pilluni soorunami nillernerusoq malunnarpoq. Kisianni ukua sukkaniuttut oqortunik annoraaqarput assigiinngitsunik qalipaateqartunik. Tungujortumik annoraalik siuartuuvoq Jonas Christensen. Taava tassa sukkaniuteqataasut sukkaniunnissaminnut qanoq naatsorsuuteqarnersut paasiniarlugu aamma oqaloqatigilaarnikuuagut. Taakkua oqaloqatiginerat siulliit assiliivimmi tullermut qanilliartorneranni taanna takusaqarfigilaartuugutsigu tassa sukkaniuteqataasut qanoq ullumikkumut ilimasuuteqarnersut ilaat oqaloqatigilaarnikuuagut. Kisianni taanna uatsilaang tassa sukkaniuteqataasut ullumikkumut qanoq naatsorsuuteqarnersut paasiniarlugu oqaloqatigilaarnikuuagut assiliivimmi tullermut qanilliartornerani taanna ilanngutassiaq takoqqaalaarallartigu. Tassa nalu taanna piffissaq eqqoriaruminaatsippara una unammiffissaq sakkortulaarami. Takissutsimigut 40 kilometer taaniikkaluarluni eqqoriaruminaatsilaarpara kisianni 2 tiimi ataatingaatsiarneqassasoq naatsorsuutigivaat. Immaqa 2 tiimi sinnilaarlugu cirka. Immaqa 1 tiimi 38 missaani qimusserfigisaarnerani taamani atussangatissiinnaavara soorunami eqquillugu taasinnaanngikkaluarpoq. Immaqa 2 timer missiliorsinnaavara taanna. Immaqa 1 time 40 sinnilaarnissaa naatsorsuutigerpasippara. Aqqutissarsi qanoq ippa? Tassa aqqutissarput marloriarlugu atuarpara. Kisianni uffernalaartumik aqqutissaq eqqortoq uanga atuanngitsoornikuugakku ilitsersuunneqannginnera malillugu. Aqqutit assigiinngitsut arlaqarami, aqqutissarpiaq taanna eqqortoq atuanngitsoornikuuara. Aqqutissarput atuartaarpara, sissamariarpara. Qummukajaaqalaarpoq soorunami aamma taakku qummukajaakka illup aamma mukajaat atuartussaagatsigit neriulluarfigaakka arriiffigisinnarlugit ingerlalluarfigisinnaanngivakkit. Aqqutissarput uanni soorlu pikkunarniarpasippoq qummukajaat ilai sivinngarittut eqqarsaatigalugit. Taavalu sisunermi aamma taakkua qamuteriarsorluni. Pissanganarpoq aqqutissaq. Qummukajaaqarnalaarpoq kisianni ajorinngilara. Qimmitit qanoq utoqqaassuseqarpat? Qimmikka utoqqaassuseqarput. Angajulleq arfinilinnik ukioqarpoq. Taava nukarliit marluliineqanngillat marluk. Tassanngaanniit taakku iluaniipput arfinillit marluliineqanngillat. Tassa nukarliit marluupput marluliineqanngillat. Nutaqqat utoqqartaqalaartut. Utoqqaaneq immaqa 16-ernisaavoq taava nukarliit 19, 20-ernisaagunarput tamaaniipput nukarliit. Tassani agguaqatigiipput 16-imi immaqa 21-mut imaluunniit 20-mut. Uilaarpara taakku nukarliit kisianni utoqqaaneq eqqaamagaluarpara nalukkaluarpoq. Qimmikka arfineq-marluk arlaannguuttut taavalu inersimasut marluk tassa taamatut utoqqaassuseqarput. Takuleriilaarput kisianni ilai inuusupput. Immaqa pingasunik ukiullit affaa sinneqalaarput. Ukiuunerani qanga qimussilerpit? Tassa decembarimi qimussilerpunga kisianni tallimariaannarlugu decembarimi qimusserpunga. Immami inuutissarsiuteqariarama. Aatsaat januaarimi qimusserneq iluamik aallutilerpara. Januaarimiuna. Nalinginnaasumik aallartittarfigigaavit tamanna? Naa. Ikiortissaqanngikkaangama aallartiaarneq ajorpunga. Ukioq manna nunatsinni qimussilaartarneq atortaratsigu taava apiarama misililaarnikuugaluarpunga novembarimi sivikitsumik. Aputeqalaarluni qimussilaartaraluarnikuuvunga kisianni sila kisialluni qimusserfilussimmat ingerlaginnakanni unikkama taava eqqaamavara januaarip aallartilaartoq qimusserlualerlunga aatsaat iluamik. Decembari naalertoq qimusserlunga aallartippunga taava januaarip ingerlatilernerani qimusserlualerpunga. Uanga novembari naalertoq qimusserlunga aallartippunga. Nalinginnaasumik aallartittarfigaavit? Tassa tamatuma missaani aallartittarpunga. Aqqutaani suna pissanganarnerpaatippiuk? Tassa aqqutaa pissanganartulerujuuvoq una qaqqat qaanukartussaagatta qummukajaat arlallit sakkortuut, tassami sakkortulaartut. Taavalu aqqutaa manngerami arlaanni naligiilluni ingerlassagaanni pinngitsuunngiulluni pissanganartoqartussaavoq unamminerup iluani. Uannut pissanganartoqanngilaq. Tassa soorunami majoqaqalaarami, majoqaqangaatsiarami taava ajutoornginnissara taanna. Ukua majoqqat imannak arriilliutiginissaat pivallaanngikkaluarpakka. Ajutoornginnissaq taanna allamut sangusuunnginnissaq qiminneq. Taakku pissangatigilaarpakka soorunami. Immaqa uternermi taanna ammukajaartai sivinngarinnersaat taakku aqqutaa manngerami aamma. Aqqutaani aallarnissarput pissangatiginerpaavara taanna. Aallarfissagut imminnut qanilaaramik. Taannartaa pissanganalaarpoq qanoq anillaateriarnissaq qanoq periarfissaqarnersoq. Tassa taamaakkami aqqutissaat silammukarput maannakkut assiliivik tulleq qanillilernarsivaat ukua siuartuusut sisamat. Amerlanerulersimanngikkuni siuartuullutik taakku inissisimasut kisianni tassa ila taakkua sisuffissartai ilai sivinngarikkamik suli arlaatigut pisoqangaatsiarsinnaagunarpoq una sukkaniunneq. Tassa taamaappoq. Oqarnittut taanna silammut saanneranni majuarfigisimasartik ammut aqqutigisussaamik sisuffigalugu. Taamaasinnarlutik toqqinneranut pillutik. Tassani toqqinnerani qanorluunniit pisoqarsinnaanera ammasorujussuuvoq. Taanna ukua aamma ilumoorputit siulliit taakkua kaajallannermut ninqallaffimmi piuminaallilaarsimasutut isikkoqarsimanerat taanna takuneqarsinnaavoq. Aap. Pissanganarpoq qanoq ukua malinnittut aamma ukua sisamat pingaartumik siulliit kittoraatingaatsiarsimagamik tassa taakku siuartuusut sisamat kingullermik takusatsitut oqaluttualaarsinnaavugut tassa siuartuugallarpoq Jonas Christensen Innaarsunninngaanneersoq taava malillugu nummer 2-ugallarluni Milan Mathiussen Ilulissaninngaanniit imminut qanittuararsuupput. Taavalu nummer 3-ugallarluni Karl Lund Mathiussen Ilulissaninngaanneersoq. Taava nummer 4-tut inissisimagallarluni Thomas Thygesen Saattuninngaanneersoq. Taakku sisamat kittoraassimapput tulliuttunut. Taavalu aamma taakku siulliit kaajallannerisa kingorna takuarput minutsit amerlalaartut aatsaat qaangiunneranni tulliullutik kaajallaguffimmut pisut taakkua apuutereerlutik silammut aallakaanikuupput. Taamaattumik pissanganassooq qanoq tulleriinneqarlutik aamma assiliivik tulleq saneqqukkiartorumaarneraat. Aamma aqqutaa ilaa aput una ingerlaffigisaat manngerami, aat sukkaniuteqataasut aatsaaginnaq immiussami oqaloqatigineqartut ilaata tamanna eqqaatsiareerpaa. Suu. Tassa imatut aqinnersaqanngilaq illermut uniorlugit ingerlasuulinngikkaanni ukua illermut ingerlavissaat aamma piffissami sivisujaartumik imatut annerusumik Sisimiut nittaasimanngeriarmat qimussit aqqutaat tappavatimmut manngersuinnarsuuvoq. Suu. Tassa qimussit pingasut sisamalluunniit sanileriissinnaapput ajornaquteqanngitsut. Tassa maannakkut Alanngorsuakkut majuarneranni takusagut siulliit maannakkut tassa takusinnaalerpagut. Qalipaataasigut ilisarisinnaalerutsigit oqaatigiumaarpagut. Tassa una sivinngarinneq maannakkut tikitaat ukua siuartuusut taanna qaangeriarunikku tassa manimajaanerusoq qanilliartorpaat. Tassa silammukarnerminni. Ukua utaqqisaat ukua siulliit sisamat kingullinnguaniittut aamma. Aap. Ilaatigut ilannguaq peertilluni Ilulissat Otto Christensen Innaarsuit aammalu taakku kingullinnguaniittut imminut ungasorujunngittut aamma pissanganarpoq, taakkua siulliit qulilluni isigutsigit qanoq. Suu. Unamminerat pissanganartuuvoq aamma taanna soorunalimi. Ukua aamma Qeqertarsuarmiut ukiut tamaasa ilaasanngitsut ilaatigut aqqutit pissutigalugit, massakkut ukiut marluinnaat ilaanikuugamik massakkut tallimat ilaapput aamma pissutsit taamaattut nuannersuupput taanna aamma ilanngullugu oqaatigisassaavoq. Assit isigisinnaasugut eqqarsaatigalugu teknikkikkut aqutsisup ilisimatilaartuuppatigut suut tulliullugit isigisinnaalerumaarnerigut. Tassa siulliit maannakkut nuingaalerput sisusarissat amerlanngitsunnguit taamaallaat amigaatigilerlugit qanilliartupallattorujussuupput. Taava tassa annoraap qalipaataasigut takusinnaalerumaarparput qanoq tulleriinneqarlutik tassuuna sisuujumaarnersut. Erinarserianngitsoq ugguuna saneqquttussaapput. Allaaqqissuaq, silagissuaq. Siorna Avannaata Qimussersuaq asiannguani pimmat aamma sila eqqorluarneqaqigami. Ukioq manna aamma tamanna iluatseqqippoq. Siulliit saneqqutingajalerput. Tassa ugguuna ammut ingerlagunik tasamuuna tatsikkut ingerlaarlutik. Tassa silammut ingerlaarnerminni tappanna qatsinnerusoq qaangereerlugu sisusarissakkut siungajaartukkut sisoreerunik ammut ingerlaalerunik tassa manimajaanerusukkat annerusumik sisusarissanik imatut immaqa ulorianarsinnaasut imaluunniit sillimanarsinnaasut taaneqarsinnaasunik aqqusaagassaarusussaapput. Kisianni assimik takusinnaasatsitut una aqqutigisassaa tulleq nerutoorujussuuvoq, sisuffiat nerukippoq tassuuna qatsinnerusuminngaanniit tassani qaangeeriarnissaq ajornakusoorluni. Kisianni tassa ugguuna silammut aallarnerminni takusinnaasatsitut una nerutoorujussuuvoq aqqutigisassaat tassani qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Inuppassuit qimussit sukkaniuttut apuuffissaanni maannakkut katersuusimapput. Pissangatigineqaqaaq ukioq manna nutaamik Avannaata Qimussersuanik qimussersuanngortoqartussaavoq. Tassa ugguunaarlutik nuiartortussaapput, taava tassanngaanniit apuuffiup tungaanut ingerlasussaallutik. Zone 1 piareersimalluinnarpoq. Tassa nakkutilliisunit ilisimatinneqarpugut, tassa aqqusaagassaq kingulleq, nakkutilliisut kingulliit. Tikiffik, tikiffik. Zone 1. Tikiffik. Piunnarsimapput, piareersimaannassaasi. Qulakkiilaariuk startnummer qassiunersut. Aappi, ja, qulakkiissavakka, aamma zone 2-miittut qulakkeerunik maanga nalunaarutigissavat. Tassa ugguunaarlutik qanilliartortussaapput asseq aatsaannaq assimi isigisatsinninngaanniit una silasinnerumaarpoq, aajuna tassa uuma isigisatta tikinngilaarlugu, isigisaq tikinngilaarlugu, isikkivik aatsaannaq droneminngaanniit takusaqarfigitsiarparput. Taava tassa nakkutilliisut maanna piareersimaqqissaalerput. Saneqquttussat tulliuttut qanoq tulleriinneqarlutik saneqqukkumaarnersut. Pissanganartorujussuarmik ukioq manna Avannaata Qimussersuani sukkaniunneq. Aammami ukiuni siuliini taama pissanganartigisaqaaq siorna aamma qaangeraapput siulliit pingasut nikittarlutik. Ukioq manna aamma siulliit aamma taakkua nikerarput. Marloriarluni Sisimiuniittarnikuuvoq siornatigut 2006-imi, taava 2011-imi, 2006-imi ajugaavoq massakkut nummer 4-tut ingerlaarpaluttoq Thomas Thygesen. Taava 2011-imi ajugaalluni Jørgen Christensen, massakkut taanna peqataanngilaq. Pissanganarpoq ukua inuusukaajunerusut misilittagartoortaata Thomas Thygessenip malikkamigit, kisianni aamma uku inuusukaat qimussillaqqittorujussuupput. Pikkorissorsuit taakkua siuartuullutik aammami sinnerit qimussillaqqititertorujussuupput, kisianni tassa taakku tulliullutik siulliullutik ingerlaartut. Una aamma qanoq tulleriinneqarlutik nuimaarnissaat tassa pissanganarpoq. Suu, siulliugallartormat tikillugu Jonas Christensen allanngortoqarsimanngippat taanna aamma sukkaniunnerup oqaluttuassartaani peqataalluartartuuvoq, naak nummer itiunikuunngikkaluarluni, kisianni siulliit tallimat akornannittartuuvoq aamma. Sukkaniutaannartoq qimmini atornagit piniarnermi aamma atorluartarpaa soorlu nannunniarnermi. Taanna aamma eqqaanngitsuugassaanngilaq. Aap, ja. Qulakkeerlugu uannut nalunaarutigiinnartussaavat qalipaat sorliinersoq. Tassa qanittuararsuanngorpunngooq. Tassa Alanngorsuarminngaanniit silammukarlutik maanna manimajaanerusumut killilluinnalerput. Aappi, ja. Ajunngilaq, piareersimalluinnartuinnarpugut aamma aallarfimmut nalunaarutigissavakka. Paaseriaruk. Immaqa sukkaniuttunut minutserpassuartut isinnanngikkaluit tusarsiilluni allaat ajorami piffissaq sivisoorujussuarmik ingerlalersoq. Pissanganarnermummi aamma imminut qanittuararsuullutik uku siulliit sisamat.